Arkánor baabute maistor Kamal sáre hodún hotá hoiyé, hotágin onorá fúniso, fúni sai baade onorár motamot hoói diba. Arkánor mazé añárár ehón hodún armí asé dé, Ruáingga armí, iínor zorurot asé ki nái? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya añár maistor Kamal sárottu kessú hotá fusár loiyum Arkanor hálotor baabute. Íbaye hoiyé, onorá bídhiyur mazé faiba, bídhiyu yiánor céce asé. Tóile onoré yián hoitó saidde, Arkanor mazé ehón añárár ziín néki faáthi hodún asé, Ruáingga armí ókkol, duwá tinnúa faáthi asé. Tóile íinor zorurot nái eré, añára ar hodún notun báfe zaa foribóu dé eré. Arkanor ehón hálot óiye dé, Arkanor hálot becá beci bad situation Arkanor mazé. Ji. Kiyólla hoilé, duniyair mazé, duniyai hoóde yián uitaré dhoora de. Ji. Duniyai haré dhoora yián hoilé, zibáye duniyairé dhor lagai zane. Ji. Zibáye duniyairé dhor lagai nozané, ji, híbaré duniyaiye dhor lagai boi táibo. Ehón añára rifúzir kemor mazé fuain aiccé dé, añára zudi dhor lagai zani dóile duniyaiye añáráre rasta di félaibó. Ji. Tóile añáráre dhor laga mane toi Arkanor zobinor mazé zibá néki ribel guruf asé, ji, híbaye ehón añáráre baade duniyair uddú dhor lagar fán óiye. Ji. Ribel guruf íbaye. Tóile duniyairé dhor lagai zane dé, duniyaiye barbar barbar hotá hoibar somot mazé, éçe uggúa Arkan Armi asé, Arkan Armi asé, Arkan Armi asé, engori engori táke. Ji. Ei hísabe añí hoitá sai, zai zai dé, añára Arkanor zobinor mazé zetará néki asé añára, international ttú e power honó nái dé noó yián. Ji. Mogor taráttu interest nái dé Ruáingga rifúzir problemoré solve gorí añára solution nan añáráre tuwai aní dibolla. Ji. Tó ar duniyar mazé dhái asé só. Europe country, EU hoiyóre zibá néki dhái asé, éçe becá beci dec, ítarattu full power. Ji. Mogor añára rifúzir problem an solve gorí dibolla ítarattu interest nái. Ji. Étolla añára need noór. Ji. Tóile dui lombor mazé OIC country. Ji. Ítarattu full power, mogor ítarattu ki nái? Ji. Añárar mamalagan solution aní dibolla buli ítarattu interest nái. Ji. Mogor ítarattu ódode humanitarian aid diyóre añáráre éçe buwa goráijje man. Ji. Taráttu endilla muúmikká aá foribó. Tóile yar fore zaiyóre ASEAN asé. Ji. ASEAN hoóde yián ekkán mema hoóde yián ASEAN afúa nái. Ji. Tóile taráttu interest nái dé kiyá hoilé añára Ruáinggar problem anoré solve gorí solution nan loiyóre safety security ensure gorí nizor wotonor mazé foóñsai dibar. Ji. Abakulo sama hoóde éçe 193 country. Ítarattu full power asé. American hoóde ítarattu full power asé. Ji. Endilla Russia sailé full power, full power, full power, full power tákile yó añára Ruáinggar issue re solution ore nelaibolla buliyóre, ji, ítarattu interest nái dé tolla Arkanor zobinor mazé kessú manúic accíl, ji, manúic ínor uore aró bec gorí second wave of genocide uggúa ói giyói, acha, íte duniyairé dhor lagai zaner dé tolla. Ei hísabe añárar student fuain, youth fuain, ziín néki forinna fuain ókkol añára zedún así, ji, hín beggúnottú añáráttu dhor lagai fán. Situation hóraf ói zargói dóile, duniyair mazé public zodi ekkán zaga eri di félar dóile, yían mazé ar hodún public gorer goi dóile, zaga yíanoré hári loi no fare public ottú. Ji. Tóile aijó no gole ítara, mogor dhor lagai, dhor lagai ere añáráre ki gorí félar, decóttu bair gorí félar. Añáráttu eçé stand strong gorí tíyaiyóre, ji, nizor wotonor mazé show goríbo ekkán ni. Añára ze tuáñra beggún azazir, azazir mukámukir mazé ói zaiyum boi. Ji. Azazi hoóde yíanor beggún azazir abas tulíle, ji, azazi óibo óde yían. Tóile ítara azazi óibolla buli ítara añárar azaziré no saádde hodún maincé. Ji. Añára ekka ítarar azaziré saá forer. Hé hísabe añára ongoing situation hóraf óileyó, añára nizor wotonor mazé nize saiyóre rokto deya foillé dito sai. Ji. Yián bái hoitó sai. Ene Arkanor hálot beci hóraf eri ze ehón. Hóraf. Hás gorí añára beggúne dua goijjúm. Ehón Bormar mazé to Arkanor mazé Ruáingga ókkol asé no asé, bout táke no asé? Asé. Ehóno asé. Ji. Mogor tará Mongdu town area mazé ehón nái tará. Ji. Mongdu town area ttú kessú bair mikká aigiyói. Héçe daily air strike soler. Mema, Thémedhoa Sura zibá asé, íbaye air strike ó sola. Tará ar ze manúiccín asé, bicí dhoroto, bicí hocthoto. Acha. Toi taráre acá goijjó no mani, international ttú power asé de yián zodi use goittó buli tará safety fai felaito. Toi uggúa ze aám guruf uçíbo uçók goi. Zedún duniyar mazé manúic asé, zaga yíanor mazé zedún koum asé, ín beggúnor nizor feçor fuain, nizor feçor fuain. Akkuar faile beggúne dhilla faibo hoiyóre mumikká zon sá. Ji. Endilla añáráre religious thu no goré de tolla, añárar dórmo thu no goré de tolla, añáráre ítara discrimination loi saá de tolla, ji, añárar manúiccúne becá beci dukkót, mogor añí e hotágan arz goittó ze tará joldi ki joldi ekkán mani ki safety diyóre, ji, taráre háiddo de dabai sistan assessing gorí dile tará yían mazé asé de manúiccín eçé no aibólla, ji, eçé tái faribólla buliyóre. Ji. Ate hotágan be tuáñrare zanaitó mone.